Vigi mosso gailo, agus hola sei kjol, agus lian sei kjol, agus honik sei sjist dien luksa, agus hos sei fui helt tiju guske. Agus vi sei kunjol fridiske, agus honik sei slushi a damsa. Agus arno hin sei eden rad macht no chorishe na gegani, no rin sei adr kind ach, Fyrir dyr afor kari, agus tímu yotar, morsin. Agus húsesin síðs tína átir rádar, agus hannig sé rýn í guðs, agus hannig sé fáinu úr. Agus hug sé leysi fáinu. Agus húla sésin gura átir vegni sí águin sín sa gail. Áil aina chafi án, agus hú sé dín áil sé, agus hú sé kikir. Hannig færiin byggum ach. Kein kikki alls á það alltsa. Vel fáni orði fúr með það gæl sem náttir þessu bedamsa þurftir. Ogur er keit mýli maður gott að gust þá gifu vonlega fáli að það sáttna náinir svo hort ræst slans á alltaf hugunni. Vel, nýgðu sagum svo tóbun mar svo keit på valjum. Akkur, på valjum er porta sér tagi. Magur lóra dyrt múinni. Hús að stjáð sann sé að maður í Íslanda hútt pípu ég að sá sem bort sá og sem tænum að það eru bort óhinn og fáinja óvörð.